Лилия Николаевна. Столовайка киирдибит. Омул туоха искэҕэ. Өттүстей барбытым эһиэхэ анаан Бэҕэт баһардыгытта. Славянская була ди. Славян олохор дии дучалар ди. Уча турдум арайда. Дебит такапын кытта Обор миге туалерден килде. Мотор мотор. Оны кэлэн күлүү минниге алан хайаллаашты маны. Мен аңыр иддагым сойдум барта уулак батамай үйдө. Бу уйдаан улусамнан барта маннык токтар, локкалар, райдалар. Айынды гаджалар. Онно соуйу гада зи. Почти болит доктор айылаахтар. По этой дороге там есть картошка. Вот в этом домике пустой он. Дверь с этой стороны. Сыһылекка айаннаан тиийэн кэлбиккитин уруйдаан айхаллаан биһиги көрсөбүт балаҕаммыт дьиэтигэр. Баһаалыста манна киирэн манна үчүгэйдик хайаан ииннэн сөп онтон билсиэ. Дьэ эһэ олорун эрэ. Нахалааччыта буола сылдьабын сөп. Бу биһиги хаамай ытык-мааны киһибит Крашакин Александр Егоровна билсиэххэ сөп. Дьяконова Галина Николаевна уонна бу Сиэгэн көтөн төрүттээх аха эһигини биир курируйдуоҕа Варвара Иннокентьевна Гуляева Инна Станиславовна бу биһиги библиотекабыт заведующая уонна бу Иванов Афанасьевна урукку олох булчут дьэкини эһиэх үһүйээннэри кэпсээн бүгүн эргэтиэ диэммит эрэн отсө дьоннор кэлиэхтэрэ сонда бу Инна Станиславовна үчүгэй били по ходу барыта маннык барын истэ кини дьоннорун көрөн эйиэхэ маннык үчүгэйдик хайан иһэҕэ Университеттан кэлэ сылдьабыт. Олоҥхо института диэн баар. Олоҥхону чинчийэр институт. Ол былаана олоҥхону чинчийбэккэ фольклору уопсайынан чинчийэр ха көрөбүт. Ону була быйыл Кэбээйи төрүттэммитэ 15 сыла диир. Ол онон аан кинигэ тахсыахтаах бу бүтүүтэ. Эп ол иһин биһиги Кэбээйи улууһун бартын фольклорун хомуйа сылдьабыт. Ол фольклорга туох барыта киирэр. Үһүйээннэр, номохтор, тойуктар, оһуохайдар, бэрэ ол күүстээх дьоннор тустарынан, эмчиттэр тустарынан, уус дьоннор тустарынан, аха, ис иистэннэннэр тустарынан, айылҕаттан айдарыылаах дьоннор, ол барыта киирэр. Сир аата, сир үһүйээнэ. Сир аата тоҕо маннык ааттанар? Тоҕо сиэгэн диэн буолла диэн. Эбэтэр былааны ойуттар удаҕаттара мен тустарынан. Барыта. Ытык-мааны ыалдьыттар уонна манна мустубут аймах били дьоммут аатыттан аал уоппут иччитин хатан тэмиэрийэ быдьа бытык аан уххан тойон эһэбитин алаһа дьиэбит аламаҕай иччитин алгыстаах арчыбыт дьиэтин хаһаайкатын Аал уоппутун аһатан, аал уотунан айахтаан аһатан-сиэтэн, алҕаан ааттаһан эрэбит. Кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбыт сылдьар сырыылара табылыннын, соруктарын санааларын ситистиннэр, дьол-соргу аргыстастын, үтүө-мааны ыалластын кинилэри кытары. Улахан миссиялаах биһиги нэһилиэкпитигэр кэлэн биһиги историябытын сырдаталлар диэн ис сүрэхпититтэн үөрэн туран, конечно, эһиги кэлбиккитигэр наһаа үөрэбит, махтанабыт. Бэйэбит нэһилиэкпит туһунан этэр эбит буоллахха, биһиги нэһилиэкпит уопсай састааба эбээн уонна саха норуота манна буккуллан олорор. Очо эми хөпкө тилерде хайдара маннык үчүгэй ракурста маннык үчүгэй көбүөбү антыда олорун кэпсээтахтар вообще үчүгэй тахтыйталаллар. Эми хаама сылдьан кэпсиин. Кини олордуллар. Хаама сылдьан да буолуо. И эн кэпсиигин дии. О, кини кэпсиин, мин кэпсээбэт. 3, 4, 5 киилэ. Уонна сэбиэт киилэ. Сэбиэт 6 киилэ. Оччоҕо Владимир Павлович кэлэр? Кэлэр. Өссө баар Владимир Павлович. Киирин самаан ise туохпатта. Рукописти. Рукопись ким? Эн учууталынан үлэлээбитим. Онно мин ол үлэлиир кэммэр оҕолор школа оҕолорун кытта үлэлэрим барытын амындырдыы үлэлиирдэр мин ону даҕаны ирдиир этим. Инньэ гынан билиҥҥэ диэри бу мүһэлэкэ хаалбыт аҕыйах оҕолортон туох да наһаа иистэнньэҥнэр бааллар. Холобур, Раиса Чаросова диэн туохха тиийэ чаппараахха тиийэ тигэр туох да арааһынай оҕолору спектакльларга элбэх баҕалаах ийэ оҕолорун спектакльларга кытыннаран барыларын ыла көрүөхтэрин үчүгэй сиэдэрэй таҥастары тигитэлээн үһүйээн олоҥхо да таҥастарын тигитэлээн кытыннаран дьон бар дьонун махталын ылар ахан уонна нэһилиэк биһинэр иистэнньэҥэ буола буолан эрэр онтон мин наһаа үөрэбин оннук уонна бу манна үҥкүүһүт баай манна ньургуһун диэн үҥкүүһүт ансаамбылын тэрийбит учууталлаах этибит эмиэ билигин барбыта аты сиргүөлиир иһин бу барыта аппликация бу таҥаһы кыбыта киллэрэн таҥаһынан батын аттаран оҥоруу боҕолорго олоҥхо ыллыһа туох айыы тойон таҥара уонна кэргэнэ адьына сиэр хотун уонна дьэ бу олоҥхо геройдара бары сылдьаллар. Барыларын оҥорбуппут. Саха дьоно оттуу сылдьаллар былыр. Бу буоллаҕына ким үрүҥ уолан эбээлэр үлэлэрэ. Бу манна сылдьар эбээлэр үлэлэрэ. Бу бэйэбит дойдубут айылҕатын, бу бэйэбит хайаларбытын Дьол табата диэн маҥан үрүҥ таба баар биһиэхэ буолуохтаах эбит эбитэ. Ону ол биһиги, конечно, наһааннык миэхэ харахпар да чугас сылдьыбат гынан баран баарын билэбит, дьол табата баар буолуохтаах эбээн эбээннэргэ туохха таҥаралара. Ол итинтэн бу эмиэ олох сүлүөтүттэн барыта дьиэбит олохпутуттан. Бу манна көрдөххө бу Кировошапкина Александра Егоровна Төрөөбүт күнүҥ, ыйыҥ, сылыҥ? 1941 сыл атырдьах ыйын 17 күнэ. Мин оҕолор быйыл 81 саастаах киһи олоробун бу хааллыбыт. Бу манна 81 сыллаах кэлбиппит. Эй, биэһим биэс. Сахар биир, один, один, масло один, спагетти два. Икки спагетти ла. Спагетти ылабыт. Гаврилевна, мин ыллым. Бу төһө запаскытын ыллыгытын кэпсиигин да? Төһө запаскын ыллыҥ Узи бүдүрэ. Мин да мин эбии ыллым запаспын эрдэ ылбытым. Январьга ылбыппыт онно бу эбии ыллыбыт. Төһө элбэхтэ кэлэрий манна? Манна буолла маннык быйыл хаҥа кэллэ. А так буоллаҕына абыраатылар ахай. Онно биһиэхэ бу ынырыктаах көмө буоллаҕа дии. Дьон ыраах били бары транспорпут суох. Ол иһин бу администрация шөбөтү договорун аҕалбыттар барҕа махтал буоллун. Онно дьон барыта үөрдэҕэ дии. Бу куорат сыанатынан аҕалаллар да? Ото кыратык чуть үрдээбит, конечно. Ага, маннааҕы сыанаттан чэпчэки да? Чэпчэки. Онно биһиэннэр да товар продукта аҕалыахтара диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэхэ биир кыһыҥҥа дылы продукта суох олорон хаалабыт. Зимник аһыллыа хабыллынна да кыһыҥҥа дылы уже туох да кэлбэт. Ол иһин биһиэхэ бу ылыныктаах Бу кыһын буолар. кыһын ааҥылла туохан ылынна Да, да, да. Аха, бу эрдэ ыллым. Бу хас киһиэхэ? Бу буллаҕына мин эрдэ ылбытым, мин оҕолорум сиэннэрин кэлээччиктэһэ айын аайы. Өссө хааллар, ону бии эбии ылан иһээччикпит аха. Били баар көмөтүөх курдук. Чэ, спасибо. Үтүө күнүнэн манна ажиотаж бөҕөтө, продукта тылыы сылдьаллар. Якутопторг кэлэн, ол иһин уочаратынан олох бары продукта тылаһаллар. Биһиги буоллаҕына эбиэккэ диэри информаннары кытта үлэлээн бүтэн баран, бу билигин библиотекаҕа барыахтаахпыт. Онтон күн ордуннаҕынан хассын биирдэ сиэгэнниибит. Ол сиэгэн ээ сэбээннии хассын биирдэ сэбээнниибит. Ону бүгүн бириэмэ ордуннаҕынан өссө айылҕаны көрө таарыйа дэриэбинэ таһыгар тахсааччы сатыыр. Хайалар көстөллөр. Чучела баалар этэ, материал именно баай материал. Тут там распоряжение, допустим, про ким манна это герой Кычкин Ариан Алексеевич. Приказ. Кинилэр балааны көрөннөр ааҕаннар тохтохторо балаа дии маннык билэр дьоннорун көрдөхтөрүнэ аахтахтарына дьонтон ол номох гынан истибэккэлэр тохтохторо балаа дии бэйэлэрэ ааҕан тутан хабан көрөннөр тохтоотохтор үчүгэй баар буолла диэн бабушкалар клубтарга бэлэхтиибит билигин Бу биир дойдулаахтарбытыгар киэргэммит наһаа үчүгэй көрүстэ. Бүгүн хаар түспүтэ хомойбуппут. Ол гынан баран сиһин биир туохха хайабыт арыллан Ээ да? Диэбит уоппут, ана баһаалта Биир сандалах буолбуттар олороммут үчүгэй баайдык кэпсэтэн, уруккуну хойуккуну ахтан ааһыаххайын. Клубтарыгар кэлэн ыалдьыты турарбыта астынан астына турабын. Уонна була бэйэм кыра бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ эһиги эбээлэр өссө сайдыҥ, үүнүҥ, өссө даҕаны барҕарыҥ. Спасибо! Сэрэ уочаратына. Эбээлэргэ эмиэ оттон биһиэхэ хаамай билигин били сааһырбыт дьоҥҥо саамай баайбыт билигин чэгиэн дуу. Я СССР сүүс сылына. Ой, үчүгэй баҕайы туттар туттар эбээлэргэ туттар Барыларыгар Бу диэки хайыһын эрэ? Сэрэ бу диэки көрүн эрэ? Көрүн эрэ? Көрүн көрүн бу диэки. Бу бэлэх. О, манна рядом түһэр. Билигин даҕаны Мен танцынан ирэбин оны. Настази до 5 утра, до 3 ночи. 2015 сыллаахха сөп бу барыта бөһүөлэк төрөөбүт түөлбэлэрин бу кырдьык бөһүөлэкпит инники айда үүнэ турдун диэн биһиги коммерсант уолаттарбыт, оҕолорбут бары барахсаннар бу балаҕан дьиэни туппуттара. Бу нэһилиэк дьиэтэ аһа. Ону буола иһин биир хайда эрэ дьиэҕэ иһин биир хаһаайыттар илдьэн баар буолуохтаахтар. Ону биһини бу иһин биир эбээлэр эһиги иһин биир хаһаайка иһи үчүгдүк тутуохха, харыстыахха диэннэр биһи бу. Хэттис ылбытын дии. Бу дьиэ киирэммит, көрөммүт барытын оҥорон, суруйан, тараан оҥоро сылдьабыт. Отоплениетын иһин ким төлүүрүй? Отоплениетын буолла биһи пока эбээлэр бэйэбит төлүү сылдьабыт. Уже киириэхпититтэн ыла уоппутун буола администрация төлүүр. Ону будущем тоҕо оннук тахсан хаалла диэди бу спорнай баай сиргэ тутуллан хаалбыт сир дьон территориятыгар. Ол иһин буола биһи эмиэ ыламмыт ити кумиларга баран туруктуохпутун буола хайдар эһи бу дьиэҕэ тоҕо партизаннаан киирэн олорбут диэхтэрэ ол иһин биһи пока маны тихо мирно онтукпутун баар кыахпытын баҕарабыт сөп онно будущем надеемся бу олохтоох дьаһалта баласта киириэ диэн Оны сүүс тыһыынчабытын. Уонна буоллаҕына биһи буоллаҕына эбээлэрбитки улунос ди хомуйабыт сөп сылга биирдии тыһыынчаны быраҕабыт Ол носкутун буолла биһиги юбилейдаах дьоннорбутугар эбэтэр харчыбытын отопление төлөөрү кэлэммит кыра ону-маны атыллыыбыт игинниибит. Ону бу бөһүөлэкпит эр дьонноро, бэйэбит төрөппүт уолаттарбыт, оҕолорбут ону өйдөөннөр бу сандал саас кулун тута аҕыс күнүгэр кулуупка үчүгэй баа биэчэргэ биһи эбээлэргэ 100 тыһыынча харчыны уу харчыны ууран биэрдилэр. Ол үөрэммит. Саха аасытыр 100 сылына 100 тыһыынчаны. Наһаа үчүгэй дии. Бу дьиэҕэ түспүппүт. Устуубут, малбытын уже хомуннубут. Айанныырга бэлэммит. Манна утуйбутум. Кыргыттарбыт манна утуйбуттара. Валерий Николаевич бу утуйбута. Айанныыр массыыналарбыт ол тураллар. Айаннаан эрэбит. Ааҕаспытын тиэнэбит дьабыт. Үтүө сарсыарданан, сарсыарда тоҕуһа ааста. Айаннаары сылдьабыт. Таҥнан уже бэлэммин. Оҥоһуктаахпыт, күнү быһа айанныыбыт. Былырыын сарсыардаттан айаннаан бараммыт түүн 12-ни ааһыыта тиийбиппит. Ээ, привет! Привет, привет! Аҥар аҥар харахтаахын. Айаннаан эрэбит. Күспүтүнэн, күспүтүнэн туохха олордубут? Көстөр массыынаҕа олордубут. Байса, байса. Суоппарбыт ким диэҥҥитий? Григорий. Григорий. Григорий Бүгүн Григорий бүгүн звезда буолаҕыт. Ох. Ол анара массыына олордо хатаатылар Сөбүлэспэтибит. Менин эмиэ ылан кэбиһэҕин. Аха. Оттон Эрэн, тутус, тутус. Тыл да тыл. Алаадьы уура тохтоотубут. Бу дьоммут бастакытын айаннаан иһэллэр. Бу алаадьы ууран көрдөһөн бараммыт халҕыы айанныыбыт билигин. Чайдаан эрэбит. Ханан баары. Ханан баары. Тохтоон чайдыыларбыт. Тую да тую. Тусия идёт. Көдөр. Бэрэски бар. Эбээлэр кууктара биһиэхэ бэрэски. Диир аҥа. Битне бээлэр кууктара көстүллэр. Ди. Билне биле тесте жарасчы. Хамнаас баар. Наа тема халлара халлара бахты. Онтон наа Харах буолбуттар. Икке бар эми. Бар Э bir төгөргө хикке. Ой. Приехали, они там были. Ну. Оо, үүтэн турар. Оо, хайа бөҕөтө бата. Бөрүччү хайа. Дии? Дьэ, дальше айаннаатыбыт. Уолаттар бэйэбитин көрүөхпүт дииллэр ютубка. сэҥээрдилэр. Көрөҥ табалары чугастан көрөҥ. Хайа табаны бастакыгын көрөҕүн да? Иенгра көрбүтүм эбэккэ. Ээ, оту ким көрөлүк этэй? Ким көрбүтүм да табаны? Инник элбэх табаны көрбөтөҕүм хаҥаһытыты көрөбүт. Ой. Эһими бараары гытта. Ханна? Сэбэҥҥэ. Эбэҥҥэ баран иһэбит. Баран иһэбит. Мие бэҕэһээ кэлбиппит. Аха. Те дьиэҕэ олорбут балааккабытын уолаттартан булан балаакка туруорбуппут диэн. Аха. Баан Э. Анна бу балтым, уонна чуманан үлэлиир, уола Коля. Былырын туохха баар тажибит. Привет, Коля. Хээдьэҕэ кочевой школа индилер. Коля. Ат, э, ат диибин. Таба хүрдүбүтүн да, Коля. Былырыын хаһыс буолбуккунуй? Иккистээбитин. Ээ, билэбин, билэбин, Коля иигэн. Биллим, биллим, көрө. Аа, Кырошапкин Коля. Хоон иин ахпытын библиотекаҕа. Ахпыта, Устубуппут де. Уреп чөчө бичэ ура минне. Екатерина Игоревна билдик. Бу бар мен олор хотта. Алапка. Таба сехиэххэ. Быйыл ити туохха Күн диэн нэлтэн диэн да? Күн диэн туох диэний? Бэйэн тылгына. Нүлтэн. Нүлтэн. Нүлтэн эбит. Чэйдээн баран айаннаатыбыт эбэҥҥэ. Хас сыллаахха төрөөбүккүн бээ? Төдөнү сыллаах. Сэрии хаамай үгэнигэр уонна уже биллибитин кэннэ. Кыайтар вакыт буоллаа дии. Хаамай это Манна хэрэҥҥэ төрөөбүт. переломный э тыага бу дики төрөөбүтүн бол дики бар хайа Аата? хатсаанга маннык хайаннан ийэм нэһиил айаннаан айаннаан тиийэн кыра баайы маннык хонуулаах тула хайа быыһынан төрөөбүт. Онно онно мин төрүүрбэр эдьиийдэрим тааһынан былыр ол тааһынан оонньуур үлэккэ тааһынан дьиэ оҥорор барытын оҥорор тааһынан онно оонньообут сирдэр билиҥҥэ дылы баар диэбиттэрэ тырга дылы Табаны ытыыр наһаа ытас эбит просто хаппырыыс ол иһин баай балайылар Чукучалупа худилни Чукучалупа горбавенда эсапхара Ачыкыҥан ачигор бучукта унтуукен биче Наҥаттан дүлгүбээтти эбэсэл бисэл эҥэйэл хоойо оролкаһал Наҥаттан ылан хунаадьатынан хунаадьалкар ымын омолгалкаһал бисэл Киэһэ буолла. Бэҕэһээ түүн кэлбиппит уонна бүгүн сынньанныбыт, баанньыктанныбыт уонна Елена Федоровнаттан тахсан интервью ыллыбыт. Аллараа кэпсэтэ олороллор, мин кинигэ ааҕа сытабын, сотору утуйуохпут. Ахсын сарсыарда сарсыардаттан библиотекаҕа барабыт уонна мин Петр Дмитриевичтыын үлэбитин саҕалыыбыт. Чээнньик хонуммут инник курдук көрсүөххэ диэри. Онтон примерно кимнээхтэр ыҥырыахпыт Шапкина ким диэний бу? Умходин. А, да, библиотека. Надежда Христофоровна билигин библиотека кэлиэм диэбитэ. Ээ, чэ. Э, киниэхэ эрийбитин диэн. Аха. Ну, я ее давно предупредила, когда мне Мостовский. Надо ХДР подойти. Ламбармана копиялаабытым. Бу сэбэн туһун хуруллубут. Үчүгэй бай бу история куруйбут. Сэбэн бүгүҥҥүтэ бу копиялаабытым. Бу хэбэн туһунан бартым. Наһаа үчүгэй дии. Элбэх аа материал. Хин баар страницы бу. Бааллар бу хэбэн туһунан туспа хоруйталыгым. Мунньап булчудуна табаһыт диэн бу. Софья Кравжапкина биригэдьиирэтин. Национальныһын. Олорор түөлбэҥ манна төрөөн уһаан олороҕун. Да, да. Манна төрөөн. Олохтоох. Онтон онтон ыла үлэлээбитим чэ до 11 года. 2011 года. Бүгүҥҥү күммүт этэҥҥэ түмүктэннэ. Эт түмүктэниэ да Петр Дмитриевичтыын бүгүн тириибитинэн ити киэһэ биэскэ дылы дьарыктанныбыт. Чайдаан бараммын бу дьоммор библиотекаҕа хааман иһэбин. Бу күннэри быһа үлэлиибит. Бүгүн хүрбэ ахсыс икки хас күн хаалла өссө Үһүскэ диэри манна баарбыт. Иккис, үһүс чыһылаҕа күлүөт буолар. Уонна ол үһүс киэһэ арааһа түүннэри айанныырбыт буолуо. Бу кыыска турар. Бу библиотека, инньэ хааман иһэбин. Бу администрация. Кэнникетер похорона кэлитте. Наден киирэн инник диэбиккэр итинни улахан хаҥар баттар ээдин антан оҕон дьэргин диэ уктак. Как муанни? Эрек мамынха ыбылли эле муттулэһэлмэ чыбайыл бу иггарбахалдали кэлэн айбиден кэҥилинэҥули эрек ханкас ханкас Кундук апгар чээлэн чээлбэн кээнилим ачча уккандан апгар билде кээнилинэҥули ачча ода эрдэнгоникен куну эркиттеку Өрөк хаанин сиин хаанин ойдун сиигер калда. Айбиде Кайнили бакыппанахчаппанда. Аю Абгару Анирап нян ху эле ожип гонтоңур пламур олонхой институтан яп хунду О дип гөндөңүр тәлибәт олда гөннен. Тугу билэргитин барытын. Биһи ыйыттахпытына тугу билэргитин кэпсиэххитин. Фольклор. Кэбээйи улууһун фольклора диэн. Онно барыта киирэр. Кэбээйи хайдах курдук баай фольклордааҕын көрдөрүөхтээхпит. Ол онно буллаана бу курдук ис хоһоонноох буолар. Көрөрө. Легенды маннык курдук легендалар эйин кирэллэр үһүйээннэр номохтор. Биһиэнэ буолла дьэ диһин дибидди. Би именно Сибенская. Кто-то начинает, а дальше маннык маннык переливайся барахтах. Ким да тохтообот. Мужской голос маннык бара турар. Ону вообще биһи хатаабаппыт. Эр дьоннор толороллор да? Чүөсүлэр да эр да дьоннор. Дилган диэн баар дуу? Дилган диэн ити то горловой. Горловой биһи хатаабат. Умнуллубу буолла. Антымата дальше биһи туохха сангар, кэбэй. Күһэ аһааста. Аһааста дьиэбит диэки баран иһэбит. Бүгүн хас информанттан ыллылары 7-8 буолла 7-8 киһиттэн. Аһаан эрэбит. Бу хаамай күндү аспыт. Хатылыыбын. Бу Арданы урбут халааттара. Көрөн Тухтааҕай бу Ардана. Эти тухти. Тугунан Олата леча. Аха, биһиги бу интервью ылан халайан кэлбиппин маннык курдук халааттаах көрүстэ. Бэйэтэ оҥорбут һэ. Антон Хебекулябытын билбэт. Бу Владимир Николаевич аны барыынньа оҥордо. Дьону улаана хлеб Алена хлеб оставила. Ну, это не, уже не, не из области фантастики, да, Жинахти буһарын сиэппитэ. Легенда им буолбата Дьиннээх. Онно бу. Аһаан эрэбит. Аһаан эрэбит. Киэһэ аҕа ааста, аҕыс аҥаар буолан эрэр. Хаҥардыы кэлэн аһаан эрэбит. Сырдынан. Алена хаалараджар уже буспут. Эбээбитин уста иһэбит. Сарсыарда 9 чаас буолан эрэр. Үлэ-хамнас тоҕустан аҕаланна. Киэһэ уонна аҕыска игин диэри этэҥҥэ буоллаҕына, элбэх дьон баар буоллаҕына. Да. Эн хайа таһырдьаҕын? Мин да. Мин Сунтаар бэйэтэрдим. Дойдум. Сунтаар диэти Бүлүүдики. Аха. Онно Емин бу төрдүлэти олоробут. Бүлүүттэн нэһилиэги кэлиппит. Сиэгэҥҥэ садьыппыт, Баатабайга садьыппыт. Бу уларна тохсус сирдэр. Эһэбээн күн. Онно садьынара фольклор материалларын хомуйа сылдьабыт. Фольклорга барыта киирэр, һэ? Номохтор үһүйээннэр, сир сир ааттарын туһунан эмиэ кэпсээннэр, күүстээх дьоннор тустар, аны ойууннар удаҕаттар эмиэ тустар. Ол ону тугу Онно эбээннэр үгэстэрэ им барыта киирэр. Ырыа ырыаҕыт. Ол материалгыт кинигэҕэ киирэр. Аҕо хас диэти кэбээйи аҕо. Аҕо эмиэ сыла. Кэбээйи Кэбээйи оройуон 85 сылдон кинигэ дьылда туох баар Кэбээйи нэһилиэк ба бутун кэрийэрда. Бүтэһигим чөлөлө. Хаудьал бу былыргы Уктен диэп Туор Дьугулен. Ирактарактар абыычай иннук манна сиэр туом. Ол санан олох дьугулит. Эбитер сразу хулаһыт. Кинилэр элбэх оҕолоох ыал оҕолоро. Кини үһүс оҕонон төрүүр. Ол иһин буолана били былыр аһара били элбэхтэриттэн игин диэн элбэх били ветеран ветеранов диэбит курдук ити туһунан арый полный килити Аа. Ээ, чаан рамён иин баар эбит. А? Аа, бу хыаналарын хайыбын. Маннык туох ингери ээ туох баарын. Золото Маккейн, Золото Маккейн игин диэсеп. Наһаа билэн көрөтүм тоҕоро. Били хайалаах игин этэ дии. Арай оннук киинэ Арай да көрдөхпүнэ, оннук киһи турар ньимэрики. Уп-уһун баттахтаах. Арай төбөтүөр эмиэ суманнык туохтаах эрэ. Повязкалаах. Аа, тугур повязкалаах этэ төбөтүөр. Били тугур кэппит маннык уп-уһун баттаҕа. Ынырыган бытыктаах табанны. Ышшыныр капкар бытыктаах. Аны тугур селенчиктээх били олох гойко били былыргы оказывается били бүлүүр тутуох диэн баар хара. Билбиэтэбай. Билбиэт. Ай, Во-во, билбиэт буолта кылабаччыгас маннык Билбиэтэбай белюр, белюр, А белюровай табаһыт баар Ары маннык туох хеленчик хара селенчик били анаатым маан оксуйбут бүгүнэ туох. Оннук буолар. Киэргэммитэ буолар. Маарын дьабын Ана туора маған сорочкалаах ол була. Ана сахата була ондырык маннык тура сылдьар. Антон Түүннэри. Сеп, ана маннык курдаах курдаах уонна да онор онор бахта. Ой, бу да бис ойдум. Просто көрөбүн. Антон арай Дьэ маннык джинсы ол саҕана ынырык туох этэ дии. Били дефицит. Ара джинсылаах туппуох джинсылаах. Аллараа өттүгэр да көрдөхпүнэ да да этэрбэстиинэн наһаҕа көрдөҕүм дии. Этэрбэстээх били кожа. Аа, сары, сары. Ичики дииллэр. Билигин ичики арыы бэрин. Долох гойки мидишилэрин көстөтөр. Оны тус соһуйдум сен. Оны арыйан баран турар маннык. Аны били күссө олорбут деген дьонно бары учумпу. Тишина бар акпан Хэжэ буолуон ити оһуохай буолуон ол иһин сэллэрдэ бэсээн оһуохайдыахтааххын диэн оһуохайдаа улахан түһүлгэлэргэ кыттыахтааххын ол ити оһуохайдыла бэйэҥ тууккар киллэрэгин настройдуугун ол бар хаамас туга Наһаа үчүгэй доҕордоохпун. Атаарар. Чэбэрдэ. Үлэлии баран иһэбит. Петр Дмитриевичка Сарсыарда отобулу ааста. Атаарар доҕордоохпун. Үтүө үтүө сарсыарданан Ирэйим төкүнүйдэр төкүнүйэн иһэр. Аһаа да аһаа. Килиэп лэппиэскэ. Сарсыардаттан бүгүн Елена Федоровна наһаа үчүгэй сибиэһэй лэппиэскэ буһаран сиэттэ. Сып-сылаас лэппиэскэни тобус-толору хааланан баран Киэһэ эттэнэ ааста. Эһээбин кытта саҥа үлэлээн бүттүбүт. Бүгүн адьас сэттэҕэ дылы үлэлээтибит. Биһи дьиэбит ол турар. Икки этээстээх. Дьоммун дьонум кэлбиттэрэ дуу, кэлэ иликтэрэ дуу. Бэттээхэй бүгүн үлэ буолла. Штора да оҥордубут, тирии да эмиттибит. Эбэни тылы үөрэтииттэ. Такие истерийте. Шестого выезд Сангар. Аха, иппе эрэдиннэрис. Иппе диэн туох диэн? Эбэ, ситтиттен ангаргала хасчаһай. Оны сиддер аттырым. Полтора часа. Уонна хатайыбым. Э. Молодец, Сангар нэһилиэнньэтэ үс тыһыынча Бу килограмм. хасыдыттан үлүйүттэ Сангарга. И Сангар, Сангарга ағастан қоғымнахытына, ситеттен ағастан қоғымнахан Сангарга уже тоғыз Сангарга. Хасыр да. Чугас да. Библиотекалаах, туспа музейдаах, да? Библиотека үлэһиттэрэ аҥардас эйиэхэ буолан кэпсиэх. Үс миги түсте. Мин дьэһирийэ дьэ бу эмэ эни хаалыгын. Онтон кини дохан саа этэлигинэн Чэрэ бастааҥҥыттан хаалаатыбыт. Чэрэ бастыгыттан Мин кинини эрэтэбин. Чэрэ. Дьэһирийэ. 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 Дьэһирий, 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 дьэһирийэ, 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 дьэһун, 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 Чугаһан биэрин. Аха дьэһирийэ бүтэлигинэ. Маннык дьэһирийэ. Хойутаата. Хоманы кими манна Мин ордум. Рокировка. Сана хор болар. Два Дьэһирийэ, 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 Ой, ити илиитэ ин хайдах буолуохтаай үөһэ аллараа ин буолбатта. Илиигин маннык тутаһагын уонна просто маннык. Бу ото аҥаар илиитэ үөһэ ин буолбатах диэ. Ох, биир маннык. Аксаабат ханяла бу. Или улахан алин бу анныктан тутар. Дьэ. Дьэһирийэ, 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 Толору аатыҥ суолуҥ. Тапталаатым дьэргэбиэтир диэн. Кинигэ киирэринэн докумуоҥҥа киирэринэн Неустроев Петр Дмитриевич диэн. Улдаан Бүөтүр диэн. Петуҥа Улдаан диэн. Эбээннии. Аатым элбэх. Ити талбыккынан ааттаа. Төрөөбүт күнүҥ ыйыҥ. Атырдьах ыйын үһүс күнүгэр. Төрдүн икки сыллаах. Адыаччы диэн үрэх баар. Ол ыстаада иһигэр ыстаадаҕа төрөөбүтүм мин. Манна хаһан кэлбиккиний? Манна 69 сыллаах. Алата хас сааскар буоларый? Отут тэттилээхпэр. Тугунан киминэн, тугунан үлэһидьүүккүнүй? Үксэ таба булла миэнэ. Сөбүлээн дьарыктанар дьарыгын. Это сырга бура олоһо ээ таба сыргатыттан саҕалаан бураан сыргатыгар тиийэ саамай сөбүлээн бу кэнники кырдьан баран бу оҕуруоннан дьарыктанар буолбутум. Имиим итэбин. Бу анаан бэйэн мастерской Ээ, үлэлиир сириҥ. бу балаҕан. Мастерской ээ. Палатканнан ити таһырдьа ханяаччыбын оҥостор этим урут. Эһэҕэр киирбиччэ төрдүүгүн уускун кэпсиигин? Хантан төрүттээх кимтэн? Оттон. Тополинайга төрөөбүтэ Мадыача диэн үрэххэ. Ыралта киһи сыргэрэн, түттүн түттүн асыткантан кадолиһин, бодилчэми ичиклэсивникекэһэн, таврын таврын асытканым тичачам, бодилчэми ичиклэсивникекэн, Эбэддэн гонхикен, хепкэлэн чивкачан икэрир, хихэчен мандидо жор хижур, чулбаня кунтакли гиркарехит, таракаминтакин ичеснес, хонямхи меретия сылжи, хонямхи меретия сылжи диэн. Үчүгэй баҕайы Дьиэбитигэр кэлэн ас астанан эбит. Крабовый. Пирожки. Бу Өсө? Өсө тохтаа дибити. Муна ол салат. Мне Валерий Николаевич амунду. Так, онно Хамбылбива, сгущенкала. Дөнүлэн маннык үркэлэн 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 баран туу булбут. Хырынньак тыл кэллэ. Мас валерник. Ол анныгар киирбит. Ону быраатым хайаан үлэ такадайдан ылбыт. О эрчим нот дамалга бисэнни, дьуганирап насцабургавгисин, нот чухутикирилкен бисэнни, ngэрин мэргэсни икэоникан мэргэндукус икэвкэнни, нот дилгасни кингэлни бендолчими мэрген дуҥээримдэс. Дьэ, ити туох хахалыытын? Мин аттан оннук. Ити хайдах айбыккыный? Отумээнэ Кимиэхэ айбыккыный? Эрчимҥэ. Эрчим от манна кэлэ сылдьыбыта диэн эрчим. Толко мин онно сылдьыбатаҕым. Ол. Ону көрөн бараҥҥын да ити? Оттон ын бука көрбүтүм. Манна хэбэҥ сылдьыбыт этэ. Былырын сылдьыбыта хаһан да ыһык бу туох Аны ити туох туһунанный? Бу буоллана эрчим туһунан. Кини үрдүк бай уҥуохтаах. Мин көрдөхпүнэ наһаа кырыһабай үрдүк уҥуохтаах. Бу биһи тау курдук көнө. Кырыһабай уҥуох кырыһабай диэн хайгаатым. Онно сырдык санааҥ ырыа буолан туох диэккэбий тахсаар туох эрэ диэн ырыа буолан туох эрэ диэккэбий онтон Ээ, сырдык санааҥ ырыа буолан ыллатар диэккэ сөп дуу? Акылы билбэппин үчүгэйдик. Онтон туох диэккэ кэрэ куоласкын иһиллээтэхпинэ, иһиттэхпинэ дууһабар дууһам сырдыыр. Дьэ, өлүөппүт бастакы күнэ хаҕаланна! Ура! Көрө баран иһэбит. Парадтыыр дьоно. Посвященную столетию ЯССР и образование школы 85-летием юбилея. Ура! Ура! Привет! Привет! Наһаа үчүгэйдэр кинилэр. Айылгылана, строй, Ынтык тур. Оһуобай да. Анатолий мамыктатыгар. Ханта көрөбдүй да А, билим пока дьарыктана сылдьаллар. Бу мин фаворитым сылдьар. Анатолий Алексеев. А? Бара бүтэһик буолла. Бара тэбистэн. Александр быйыл Уу, хин даҕаны үчүгдүк. Олох музыка хатаахлаахан иэнэ деп кэлин. Би хас киэн олууту хүбэ төт киэн олууту. Төт киэн. Попыткаға бүгүнлүөхтэн наада. Саалаққа. Вертолет можно? Ася! Водопадка бардыбыт. Дьонмутун ылабыт билигин баран иһэммит. Оттон анараатах күрэхтэһиини көрө сылдьаллар. Тохтоотубут. Хайдаҕый? А? Красота. Ага. Ди. Бу бураниспыт баһыы болухан хан. Ким диэҥҥиний? Фамилиян? Эбэкин. Василийга улахан махтал. Наһаа крутой бураанынан биһигини хатааһылатан бу водопадка илдьэн иһэр. Дьэ, бу водопадка бардыбыт. Дии. Уолбут отой чубуку курдук түргэн хаамыылаах эбит. Бара турда. Мэ аҕалаан аҕалаан манна дьоммут өссө ол иһэллэр. Илчи быстым. Тирии барда. Кот Базилио курдук. Хампыппыт. Билбэтчэ минте буолла. Булар көрөбүт это. Хамы чугас. Хамы чугас. Вот ахайын чугас кут булачы. Да. Хас метр болу? 200 э? Үрдүк Хас этээстээх дьиэ курдугуй? Дьиэ... Ну, два этажа. Эс, два этажа бутах. Онно күл дөссө баар. Приветтерин. Ханна кэллибитий Хардана? Водопадка кэллибит. Аха. Бу Сэбээн күөл биир Кэрэ көстүүтэ. Кэрэ көстүүтэ айылҕа. Бэлэҕэ. Кыһыҥҥы водопад бэйэтэ туспа кэрэлээх. Дии. Үрдүк үрдүк. Тугуна тураҕын? Сосульката ну күннүгэ. Үнүк ылаҕын. Утаппыт буоллаххына. Аха. Мм. Оннук. Киэһэтигэр кэлэн турун эрэ оннук астык. Иннин. Билэр экспедиция наһаа үчүгэйдик өлүөбүтүн түмүктээн, кыргыттар үчүгэйдик үлэлээн, Бу ааты кыратык хынньанан дьон. хынньанан бу маннык кара айылҕалаах сиргэ Иван Иванович уонна Түгэни мүччү Василий туппакка диэ. Аха, Василий аҕаланнар бу. Хынньана сылдьабыт. Онно бардыбыт диэтилэр бассаһдьабыт. Бу чубуку холлараспыт көрөл. Чубуку холлорбут. Наһаа үчүгэй да. Чубукуну көрүп болас чубук. Маҕан таба көрдүбүт. Аа, дьэ. Дьол табата. Бэйэбитинэн тахсан кэллэ диэх. Дьол табатын көрдүбүт. Наһаа үчүгэй хырыы буолла дии. Мин долгуйда долгуйа көппүттэрэ ол дии. Аа, оле көрөм да. Кэлэн көрөр да көрөр диибинэ. Дии да. Тоҕо үчүгэй олорбот хайдах дии. Хаамай элбэх информаннаах сэбээн күөлэ буолла. Бөтөт. Хүрбөтүөт хаамай уһуннук үлэ хаамай уһун үлэлээх дии сир. Ата эмиэ да били уһун кэм хаалбыппыт ордук үчүгэйбит. Ото кылгас кэмҥэ олох успейды хуохайбыт. Бутта бачча уникальный хири устан. Уонна тобу манааҕы историяны бу иһит дойду сирин тугун ким даҕаны биһиэхэ манааҕы дьонтон ураты ким да кэпсииргэ оһох буолла дии. Ол иһин булан төһө кыалларын онтон бириэмэбитин аттараммыт дьонтон материал хомуйа сатаатыбыт. Дии, аны кинигэ кыл бүтүүтэ тахсар. Институт олоҥхо үлэтэ. Наһаа бэлэбэйдэ. Дьиэбитигэр кэллибит. Арай кэлбиппит дьиэбит сыта барыта бэристии сыта буолбут. Хозяюшкабыт Алена ас бэрэски барыһыччы. Ну элбэхти да. Красавица хозяюшка. Дии, хасыс өлөппүтүгэр. Өлөппүтүгэр. Дигирка оҥорбуччут. Арктический голец диэн улахан балык. Уже бардын. Бу искэҕэ маннык буолар. Бүдүн. Это күөл буолла. Сыалаах да сыалаах арктический голец Алена. Аны угощайдаан эрэр. Аһара таахтаан эрэбит Алена. Мин куоракка тиийдэхпинэ мин атаахтыам. Дии. Бытта. Селедка яннады. Григорий быт кэллэ. Григорий, привет. Наша команда в сборе. Ди. Сэбээн көлү көрүөхпүт билигин. Сарсыарда аҕыста Бүлүөт бырааһынньыгар диэн астаабыттар. Бу ол абаҕа Бүөтүр. Абаҕа Бүөтүр иһэр. Сарсыарда аҕыстан бу астаан, идэһэ астаан, алҕаан. Хайа дорообо! Дорообо! Үлэҕитин этэҥҥэ? Этэҥҥэ. Астаатыгыт. Сарсыарда аҕыста сылдьаҕын. Хасса да манна хэттээҕэ элбиппит. Уу, эрдэтин. Уонна сылдьаҕыт. Тундаҕын ааһа турбута. Мана яанка, болжума мана. Аннара яанка бэһэрэ. Машина йыгынды, йыгын, йыгын. Бырааһынньыгынан бүгүн таба бырааһынньыга табаһыттар күлүөттэрэ буолаары бэлэмнэнии бөҕөтө буола турар. Ол параакка бэлэмнэнии Ыалдьыттар көмөлүөтүнэн кэлбиттэр үһү тойоттор диэтилэр. Тойоттор айаннаан кэллилэр даҕаны параад хаҕаланар диэн буолла. Палат, хас палатка аайы онно ас бэлэмнииллэр, чэй бэлэмнииллэр. Бу, бу буоллаҕынан күөлбүт бу сытар. Сэбээн күөл. Массыынаттан көтөгөн түһэрдэ барахсан. Сиэйэ буола көтөҕөн түһэрдэ да? Жерин бағылар. Икки артистар чего стоят. Хоһоон айыллар болбут дии. Доҕоттор, ким саҕалыырый, ким кэпсиирий? Вопроскун ыйдан ис. Информанныр. Мин Габуша Валерий Николаевич диэммин. СФУ СФУ иһигэр институт Олоҥхо диэн заведующий цифровым архивом диэн үлэлиибин. Ыһыалым хоругум диэн буоллаҕа бу оператор курдук кэллим. Уонна бу Сэбээн Күөлү ханна сырыттыбыт? Батамай, Сиэгэн Күөл, уонна бу туохха кэлэн турабыт? Сэбээн Күөлүгэр. Хас күн буоллубут? Биир нэдиэлэ буоллубут. Ээ, хайдах 11 күн буоллубут. Э, 11 күн буоллубут да. Манна, манна. А, манна, манна Сэбээн Күөлгэ биир нэдиэлэ буоллубут да, үрбэтүөт информанны уһуллубут. Ол устубуппун буолла мин архивка уган кэһэбит. Онтон киинэ оҥорон YouTube канал уонна цифровой архив сайтыгар сайтаахпыт онно оннугабын. Төһө ыраатта үллээбитин? Мин 2010 төлөллүүбүн институт Онно төһө элбэх хири кэрийдин, төһө элбэх архив оҥорон ханнык темаларга оҥорон уктуун? Экспедицияҕа сырыттыбыт, сылдьыбытым. Үһээ Бүлүүннэн Бүлүү, Амма уонна бу Кэбээйи улууһугар кэлэ сылдьабын. Хаамай ханна сөбүлээтин? Мин да. Ханнык сырыыны, ханнык ханна экспедицияны? Эбээн күөл. Хаамай сөбүлээтин. Үчүгэй. Манна айылҕата дьэ ураты. Хайалардаах. Мин Борисова Настя диэммин. Олоҥхо институтугар младший научный сотрудник диэн доҕунустаахпын. Олоҥхону чинчийэбит. Мин темам былаана абааһылар. Олоҥхо абааһылара. Олоҥхо абааһылара. Олоҥхо абааһыларын чинчийии, абааһы обраһа, кини семантиката. Атын үлэҕэ хаҥа киирбитим, ол иһин хаҥа. Хас сыллаахха кытынча хүббэ сыл бүтүүтэ. Ол иһин олун тупабын көрө сылдьабын. Уонна ханна ханна сырыттын? Үлэҕэ киирэхпиттэн Аммаҕа сылдьыбытым, экспедицияҕа фольклорнай. Онно бу иккис экспедициям буолар. Кэбээйи улууһун барытын кэрийэн эрэбин. Сыалым соругум бу Кэбээйи улууһун барытын кэрийии уонна фольклорун хомуйуу. Фольклорга туох-туох киирэрий? Фольклорга тын бу кинигэбитигэр туох кыра фольклор кыра жанртан хаҕалаан бөдөҥ жанрыгар тиийэ. Чэ барыта киирэр. Холобур Хотто хомойуох иһин билигин били кырдьаҕастар өссө улахан информаннар суох буолан хаалбыттар эбит. Ол иһин туох баарынан диэбит курдук. Сир ааттарыттан тиийэ олоҥхоҕо тиийэ диэх диэххэ диэ. Ол быыһыгар ырыа-тойук, үһүйээннэр, номохтор, туох этэй? Үһүйээннэр, номохтор уонна холобур манна туспа холобур эбээннэргэ олоҥхолоро Нимкан диэн ааттанар. Уонна ырыалара эмиэ хастаҕаны көрүҥнээх диэн кэпсээбиттэрэ. Остуоруйалар, Остуоруйалар, иэн барыта киирэллэр. Ол быыһыгар иччилээх кэпсээннэр кытары. Ол хас да варианнаах буолар, ол варианнарын эмиэ көрөбүт холобур. Биир эрэ булан таһаарбаппыт. Биир холобур дьэ үһүйээн хас даҕаны маннык варианнаах буолар. Ол ону эмиэ барытын көрөммүт. Бу холобура хас төһө уһун төһө өр экспедиция буолла бу Кэбээйи улууһун ый ый курдук да? Бастакы экспедиция вот кулун тутар э кулун тутар ортотуттан хаҕаламмыт э 16 чыһылыттан буолар. Кулун тутар уон Бу үс этаптаах тема. Э кулун тутар уон чыһылатыгар барбыппыт. Били ураһанньык кэнниттэн. Онон мукучуга сылдьыбыппыт, баҕадьа, Арыттаах, Лүксүгүн, Мастаах, Чагда диэн сирдэргэ сылдьыбыппыт. Уонна бу кэнниттэн Онтон була Батамай сиэгэн сырыттыбыт. Онно бу тохсус сирбит Сэбээн күөл булар. Ол кэнниттэн буллааны биһиги салгыы барабыт. Үһүс этаппыт диэбит. Лилия Николаевнаны кытары. Туох Сииттэҕэ барабыт, Сангарга барабыт. Кальвицаҕа, Кокуйга. Онно ким этэй? Тыйа. Хангаар. Э, оны Кэбээйи. Кэбээйи бэйэтигэр. Онно биһи дьон информаннары хомуйабыт. Фольклор материаллары. Фольклор материаллары. Онно булана библиотеканы хаһабыт. Куоракка тиийэн баран куорат информацияларыттан эмиэ хомуйабыт, онно архивка эмиэ сылдьыахтаах. Архивта. Архивка. Бу Кэбээйи улууһун туһунан баар туохтар бартын эмиэ фольклорга сыһыаннааҕы хомуйан Урут хаһыакка бартын тахсыбыт кинигэ оҥорон. материаллары бартын онно бартын киллэрэн. Холобура бу биир ыйдаах экспедиция бүтэр, онтон дьэ барыта кумааҕы, Сааһыла. чинчийээһин, били Расшифровка. расшифровка, перевод. Переводтаммат. Оны быйыл таххабат. Баҕар эһиил хакастаатахтарына Ото тоҕо диэн били сыала хоруга диэн быйыл били Кэбээйи улууһун аҕыһын бес сыла буоллаҕа дии. Онно анаан бу Кэбээйи улууһун фольклоругар сыһыаннаах кинигэ тахсыахтаах. Онон Ол онно үлэлии үлэлии Мен буллаҕына аатым Герасимова Лидия Николаевна диэммин. Олоҥхо институтун научнай сотруднигабын, лингвофольклористика секторыгар үлэлиибин. Та мин бэйэм чинчийэр темам буллаҕына туох олоҥхо тылын өһүн чуолаан дьүһүннүүр доктордары олоҥхо материалларынан үөрэтэбин. Уонна буоллаҕына Ота бу биһи бастаан былаана били олоҥхо ыһыахтарыгар анаан тохтары олоҥхо текстарын, олоҥхоһуттары чинчийэригин этибит. Уонна олоҥхо текстарын таһаартыыр этибит олоҥхо ыһыахтарыгар буолар нэһилиэктэргэ. Ол иһин былаана онно сыһыаннаах экспедициялар бастаан буолаллар да биһиэхэ. Аха, мин бэйэм 2014 сыллаахтан үлэлиибин Олоҥхо институтугар. Оттон Хаҥаласка иин сылдьыбытым. Били олоҥхо ыһыаҕа буолар сылларыгар. Онно буоллаҕына, ото олоҥхо текстарын тахсааһыныгар үлэлэспитим. Онно бу кэлин бу аны фольклор чинчи улуустарга фольклор материалларын хомуйуунан дьарыктанан эрэбит. Ол иннинэн били олоҥхо ыһыахтарынан олоҥхону хомуйуунан булла дии. Олоҥхону хомуйуунан, олоҥхоһуттарын, туох олоҥхо текстарын, ханнык олоҥхоһуттар баар буолан ааспыттарын, билигин ханнык кимнээх олоҥхолуулларын, игинчэ олону чинчийэр. Чинчийэр. Аха, материал оҥорон таһаарар Уопсайа хас улуус туга олоҥхоһуттарын текстын, олоҥхоһуттары чинчийэн Ата биһи институппут 2010 этэ да? 16. 16-тан үлэлиир. Ол кэмтэн ыла ыытыллыбыт олоҥхо ыһыахтарыгар барыларыгар кыттабыт. Аха, уонна ити научнай консультант да быһыытынан, уонна ити олоҥхо текстарын таһаарыытыгар үлэлэһэбит, уонна олоҥхоһуттарын чинчийиилэригэр эмиэ үлэлэһэбит. Төһө текст таһаарбыт уолуй олоҥхо? Оо, бу диэн олох хатар кыаҕым суох эбит. Аха, мин элбэҕи таһаардым таһаа. Хому дьоҥҥо маннык эрэ туох баар дьэ өйдөбүл. Биир эрэ Ньургун Боотур индия Дьиҥинэн ону куобакка били Хас биирдии сүүһүнэн улуус хас биирдии улуус олоҥхолоох. Холобурча бу биһиги туохха кучуга сылдьар. Биэ уола Бэйбэлдьин бухатыыр диэн олоҥхо текста баар этэ. Рукопиһа. Ол ону ол кинигэҕэ таххар. Ол ону таһаарыахтаахпыт. Били кылгас буолан тахсыбакка сылдьыбыта дии. Били таһаарар буоллахтарына бөдөҥ барыта хиппит-хоппут олоҥхону таһаара сатыыллар. Билигин биир хаччы наада, туох наада буоллаа дии. Ол иһин таххыбакка сыппыт эбит. Онно бу кинигэҕэ тахсыахтаах. Киэ уола Бэйбэлдьит. Ким? Оҕо суйбаҥ. Ото кинигэ тахсыбыт уһуллубут мин оҥорбутум дии. Хомуйбутум дии. Үс, үс хас этэй, бэһис тиһинчэ курдук печатанан тахсыбыт кинигэ издательство таһаарбыт. Олоҥхо. Олоҥхо текстарын Текстара уопсайа, уопсайа. Аа, араас бар барыта игиилэр. Игиилэр, Онтон быйылгыттан бу уопсай фольклору эмиэ хомуйуунан дьарыктанар. Былырыыҥҥыттан, былырыыҥҥыттан Өлүөхүмэ Амма. Өлүөхүмэттэ. Өлүөхүмэҕэ Өлүөхүмэ фольклорун аналлаах кинигэ тахсыбыта. Онтон ол кэнниттэн билигин Амма олоҥхо ыһыаҕар аналлаах сыһыаннаан эмиэ Амма фольклорун кинигэтэ бэлэмнэнэ сылдьар. Онно бу били үһүс бу улууспут Кэбээйи киинэ. Төһө өр буолла, холобура, Өлүөхүмэ кинигэтэ ити хомуйуутуттан хаҕалаан тахсыаҕар дылы ити хас бириэмэ барда? Өлүөхүмэ диэн төһө? Хас киһи онно үлэлээтэ? Онно ким Юрий Петрович, Руслан Николаевич, Антонина Федоровна уонна ким? Бүттэ. Кинилэр ол бүттэ. Хас сыл дуу сылтан ордук буолбута? Сыл буолбуттара почти. Сыл биир Сылтан ордук уһулаата. Ата били улуустар былаана били олоҥхо ыһыаҕа буолар улуустара били эрдэттэн дьаһананнар инник туох фольклорный экспедициялар тэрдэхтэринэ били эрдэттэн үлэ хааланнаҕына үлэ оруобуна били ыһыах буолар ыһыахха тахсар буолла дии. Онтон бу бу экспедиция түмүгүнэн кинигэ тахсыахтаах фольклор ол бу. Кэбээйи улууһа 85 төрүттэммитэ 85 сылыгар аналлаах буолуохтаах дии. Оннук эмиэ атын улуустар бу курдук хакааһынан үлэлэһиэххитин сөп, бэйэҕит дьоҥҥутун хомуйуоххутун сөп. Бу, бу кыргыттар тахсан үлэлэһэллэр. Холобур, ити текст бөҕөтө таххар диэн олоҥхо. Үчүгэй баай сюжеттаах, олох фантастика курдук, һэ? Ити биһи көрөр Марвелларбыт тааҕар даҕаны үчүгэй курдук. Ону холобур, биһи чэ барыта кумааҕы үлэтэ, барыта олоруу уйун буоллаҕа дии. Онно кытары чэ общественникта эһи курдук холобур үчүгэй баайдык эмиэ олоҥхо кэһэлэрин тэрийэн, маннык популяризациялаан, ол тахсыбыт олоҥхо мээнэ ыһыппакка үчүгэй баайдык тарҕанара буоллар үчүгэй баай буолуо этэ. Уонна чэ фольклордар эмиэ, фольклор араас жанр, жанрдар эмиэ. Хас биирдиибит. Үһүйээннэр номохтор эмиэ олох наһаа суохтар. Хас биирдии улууска атын-атын буолуон сөп. Биир даҕаны били геройдаах буолуон сөп, гынан баран атын-атын варианнардаах эмиэ буолуон сөп буоллаа дии. Ол эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Хас улуус, хас нэһилиэк бэйэтэ туспа геройдаах, бэйэтэ сирит хайдах төрүттэммитин туһунан кэпсээннэрдээх. Ону барытын еще баата остуоруйа гынан тиһэн таһааран бастаан учуонайдар үлэлэһэн, онтон салгыы айар тутар дьоннор диэн да салгыы консультациялыырга холобур бэлэммит культурабытын кэлэр көлүөнэҕэ хааларарбытыгар холобура Холобур наһаа элбэх сэбиэскэй кэмҥэ маннык хайан хаалбыт ну бүппүт диэххэ сөп холобур умнуллан хаалбыт инньэ курдук ону билигин чэ тоҕуһун сыллартан хаҕалаан билэ туохпулаа дии тилиннэрии үлэтэ хаҕалана турдаҕа дии ол да иһин иһин биир бүтэлик курдук хайдах эрэ Тоҕо, тоҕо бу маннык үлэни талан үлэлии хамсыы сылдьаҕытый? Туохтан хаҕаламмытай? Эбэтэр ким эһитини хайаабытай диэн? Үлэ хоҕол иһин инньэннэ Үлэ көрдүһатаан баран хоҕол иһин инньэннэ Кыалҕаттан кэлэн турабыт Оторукуттан интерес баар буолар. Конечно, мээнэ оннук буолаа дии. Ото чинчийэр үлэнэн били оҕо тахтан оскуола тахтан тиийэ дьарыктаннахпыт. Онно иһин биир ото били навык эрдэттэн уже баар курдук этэ буоллаҕа дии. Онтон студияны ыһылларбытыгар эмиэ отон олоҥхонон да буолбатар атын чинчийэр үлэнэн эмиэ дьарыктаннахпыт научный темалааҕа дии. Онон дьарыктанан, онтон кэлин онтулуйбутун бырахпаккабын. Маннык билигин эмиэ халлын дьар буоллахпыт. Мен холобура аспирантураны бүтэрбитим. Оттон этэҥҥэ буоллахпына диссертациябын көмүскүүр инибин. Туох уонна чэ бүтэһик хордоон бүттүм. Туох Хөбүлүүр айымньыгыт эбэтэр ханнык туох эһэтини били маннык аха чинчи олоҥхо буолуон сөп, олоҥхо да буолумуон сөп, хөбүлүүр суруйааччыгыт, хөбүлүүр айымньыгыт ол айымньы холобура эһэтини баҕар бу маннык төрөөбүт дойдуга маннык чинчийэр интэриэһи үөскэппитэ буолуо эбэтэр Дэрэ ким хаҕалыырый Аа, чинчийэргэ диэн Ото уопсайынан баҕар бээн олоххор даҕаны төһөбүлээн кыра эрдэххиттэн Ото кыра дьон оскуолаҕа бара Николай Якутскай эрэ буолла били сюжета интэриэһинэйин буола. Төлкөттөн хаҕалаан, арыҥ уонна таптал, инде курдук. Онтон хаҕалаан Ото оскуолаҕа сылдьан мин холобур учууталым эрэ миэхэ оруолу оонньообута Галина Владимировна. Кини ол дьиҥинэн ол Бура Дохсуну Бура Дохсун били литературнай олоҥхону иһин хайыы-хайыы сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии ааҕар ол да буоллар кэлин булаана ол ону кытары үлэм үбэстэх буолуо дии санаабат булааммын. Ото бэйэм олоҥхолортон аһаамай сөбүлээбитим диэн Оросин Ньургун Боотура Таатта олоҥхото бэйэм дойдум олоҥхото. Аты бары даҕаны олоҥхолор ол түөлбэнэн арахсаллар дьохото олоҥхото, инньэн Бүлүү олоҥхото, киин улуустар олоҥхолоро олор бары тус-туспа үчүгэй баҕайы бэйэлэрэ туспа туттахтар, уратылаахтар. Ото бити билигин этэн аһарбытым курдук эмиэ оскуолаттан чинчийэр үлэнэн дьарыктанабын. Бастакы тугунан былааны миэхэ эмиэ учууталым оруоланньаҕатаҕа дии Ульяна Михайловна Флегонтова. Кини миин былааны бу эргэрбит тыллары үөрэтиини хаҕалаабыта. Чыҥыс Хаан ыйааҕынан ити Николай Лугинов айымньытын эргэрбит тылларын үөрэтэн хаҕалаабытым. Онтон буллаҕына студеннар сылларбар Герасим Герасимович Левин салалтатынан эмиэ ити былыргы түүр тылларын үөрэтэн хаҕалаабытым. Герасим Герасимович Левин. Үөрэппитим, аха ити конференцияларга, араас конференцияларга кыттар этим. Аха, онтон кэлин били тас дойдуга үөрэнэ сылдьыбытым, онтон төттөрү кэлэн бараммын бу. Отон тылы үөрэтиигэ интэриэстээх этим, һэп. Тылы ырытыыга диэн олох ити оскуола хаҕаттан. Ол иһин тоҕо эрэ оттон ити билигин олоҥхо туун чинчийэбин диэн курдук. Олоҥхоттон ханныгы ордороҕун? Олоҥхоттон ханныгы диэ? Отон маннык чуолаан эппит олоҥхом диэн һоо хоттон. Бардына. Ханнык дойду олоҥхото эйиэхэ ордук Өйдөнөн били хайаан киирбити. Ата аан бастаан били олоҥхону чинчийиигэ уонна олоҥхо таһаарыытыгар өрөспүтүнэн буллаҕына ким Куруппа ойуун Даадар Хара олоҥхото һэ. Ити ойуун киһи олоҥхото буолла дии. Ол иһин тыла-өһө олох атын этэ холобура. Ити ханнык дойду? Мэханс. Ити Сэбээн Күөл библиотекатыгар ону бэлэхтээтибит. Ол олоҥхо холобура тыла-өһө олох атын этэ. Уонна аан бастаан ону үлэлэспит кинигэм олоҥхолоро. Чорбойор. Чорбойор диэ. Махтал кыргыттар. Атын күрэнтэн бүттүнэ хоя община Бургачи. ТСО Селян Контролеры, контролеры, кэллилэр бэттэх. Контролеры, молодцы, молодежь. Слава оленеводам! Слава труженикам! С праздником! Ура! Привет! Ни пуха, ни пера! Пусть победит сильнейший и подготовленный!